Permanente pagkakonsehal, top notcher dinhi ha 11 nga barangay. Mga kabugtoan, medyo nauba ak. Kay an kamatuoran na diri gad na kunta magduha an sayaw han Barangay Santa Elena ug Barangay Tibag. Kay ini nga barangay, nahimo ini nga barangay Hitibak, pinaagi hadton akon kag-anak. Paniguro, para magin duha adton aton barangay. Pero nagduduha an tunuohan hadton duha nga kapitan. Kanina, nag-meeting kami. Siring ko, magduha pa kam ngani sunod nga tuig, di na ak makanhi ha iyo. Nagkasarabot kami, kay sunod nga tuig, maluoy an Diyos, an iyo hermano, an iyo liwat dinhi, anak han Barangay Santa Elena, adto niyo head teacher, hi Dionisio Padang. Amon giniskutan an problema nga didto niyan nagkamay-ada hin solusyon. Yana nga 2026, magrarapol hira kon hin-o an makadara hiton nga takna, hiton nga tuig han patron, kon hin-o makabunot, aadto an sayaw. Pero usa la. Halimbawa, nabunot han Barangay Hitibak, didto kita masayaw ngatanan. Pero kon nabunot man liwat han Barangay Santa Elena, dinhi liwat an aton sayaw. Kahuman hiton nga raffle, alternate na adton aton pista para magin maupay adton aton barangay. An aton barangay han kamatuoran, mga kabugtoan, sentro ini hadton pipira nga barangay. Di ak naruruyag an aton barangay naabandonar han Barangay Santa Elena. Salit, mga kabugtoan ko, mga kasangkayan, bisan ngani yana nga pista, adi la ha ligad adton aton mga tawo. Ako, nagsasakripisyo ak pagkanhi ha iyo para magin malipayon kita ngatanan kay aton ini kapistahan. Adi ngani adton aton mga maestros, maestras, nagsakripisyo nga diri hira taga dinhi, kita pa man ba. Salit, mga kabugtoan, otrohon ko liwat, kinahanglan liwat niyo buligan adton aton eskwelahan. Kitaa niyo nga an aton eskwelahan, may-ada na kita high school. Dako niton nga kalipay hadton aton barangay. Kay bisan ngani adton akon kag-anak, di gud naruruyag adto nga diri tagan hin panahon adton aton eskwelahan. Akon liwat gintutugon hadton mga, pasensya la niyo kay taga dinhi ak. Gintutugon ko liwat adton aton mga konsehales. Ayaw gad man niyo pabay-i adton iyo kapitan. Nakita man ka, mga nag-uusahan na la intawon, babayi pa. Pagkaurusa kamo para magin mainuswagon adton aton Barangay Santa Elena. Kanugon, kon diri ka magkakaurusa. Bisan nano nga plano hadton iyo kapitan, kon diri ka masuporta, waray hingangadtuan. Ano man an plano hin pagpakaupay, bisan an aton mga DepEd, kon diri ka makooperar ha ira, magkakagikan liwat ini hira. Salit, mga kabugtoan, mga kasangkayan, Akon gin-aaro ha iyo nga kunta waray pa man eleksyon, nga diri man kam liwat pagbubulag. An akon la, buligi niyo adton iyo kapitan, ngan bubuligan man kam liwat han iyo kapitan. Ayaw kita magpalausay ihi kay mahuhunon adton akon natawhan nga barangay. Salit, mga kabugtoan, mga kasangkayan, an aton yana kaadlawan, amo an pagpasalamat hadton aton Makagarahom, hadton grasya nga ginahatag ha aton. Utrohon ko. Buwas, antes an misa, lamisa, antes an lamisa, misa anay. Kay asya iton an unod hadton aton kalipayan. Maupay nga gab-i ug salamat ha aton ngatanan.